Sampai malam. Ini orang pada sepi amat di kampung. Si Madun nggak main-main, si Peto nggak main-main. Sama aja dibuat pada main. Si Madun udah usaha, si Peto usahanya maju. Kapan ya gue bisa main lagi, gosip lagi? Malah sepi banget di kampung. Udahlah, gue nyari mangsa lah. Lu belanja banyak amat sih, Mbak. Alah, buat besok. Buset, buat apa kali? Ah, yuk, yuk. Tuh kan, sepi banget di kampung. Pada kemana nih orang? Pada legang deprok kali. Gue harus cari mangsa nih. Gue jadiin bahan gosip. Wah, Adit tuh. Ngapain tuh, Chan, di depan? Yuk. Apaan lu? Dari mana lu? Lah, belanja sih gua. Wow, banyak banget belanja lu. Belanja banyak lah. Gua besok. Banyak duit boleh ngepri. Wah, asal aja lu, Di. Gua belanja belanja, Di. Ah, bener kan gua lagi boleh ngepri ini. Enak aja kalau ngomong sembarangan apa? Emang gua nggak tahu. Kok lu jadi bebe laki lu nih model kayak berbungkus lemper. Buset deh. Ini laki lu katanya boleh aja diselingkuh. Emang bener lu Bang, lu selingkuh. Kagak, gua selingkuh. Buset deh. Bener nih yang selingkuh. No, udah gini dong. Kali di kacau. Jangan usah belanja lu. Susah belanja lu. Asik. Si Madun udah kena berdua. Tinggal si Petong. Si Petong nih, bangsa kedua gua. Pokoknya habis lo. Duh, alhamdulillah dagangan gua kayak gini udah habis. Bagus ada pencoblosan tadi diborong. Ada. Oh, mau di sini ternyata. Mau gede aja lu. Ngapain di sini? Gua lagi ngadem. Lagi ngadem. Emang ngapa nggak boleh? Seneng banget muka lo. Lah emang kenapa gua senang kagak boleh? Ya boleh sih, cuman gua kayaknya ngerasa gimana gitu. Jangan ngerasa-ngerasa lu, emang gua asinan. Gua tanya sama lu. Kenapa? Katanya usaha lu maju. Maju, ya kalau mundur mah gua meledak. Gua dengerin ya, gua denger nih dari orang-orang. Katanya lu bawa anak lu ke lampu merah minta-minta. Dah, sembarangan banget lu ngomong sekata-kata. Ah, gua dari orang-orang, pecut malampir. Buset dah. Gigi. Lu ngapa maghrib-maghrib lu udah kayak kolong kopek keluar lu. Ya intinya gua kesini cuma ngomongin aja, lu jangan jahat sama anak lu. Lu nyari duit yang bener kalau pengen maju. Di. Ngapa lu? Apa lu ngomong apa lu? Emang iya kan? Kenapa? Tunggu. Muka lu gak enak banget. Kayak apa? Kertas coblosan. Pada tebluhek. Ucok lemes banget mulutnya nih. Udah pasti dah. Pokoknya gua mau bilang ke orang-orang kalau lu jahat sama anak lu. Lu jangan jelek-jelekin gua lu. Emang udah jelek? Lah, jelek mukanya, tapi hatinya lihat. Hancur. Di, lu itu mah. Udah, pokoknya gua mau bilang-bilang sama orang-orang. Lu pada Lu tunggu sini, orang-orang akan masak lu. Ayo. Kerjaannya ngomongin orang bae lu. Gaweannya kagak ada yang semengga itu tiap hari kayaknya. Bocah belum berubah-berubah itu. Bocah biar berubah diapain itu ya? Lu gua gulung sama tiker. Segalang mau ngomongin keluarga gua lagi. Emang keluarga gua kenapa? Anak gua pada sehat, bini gua pada sehat. Ini bocah jangan-jangan mau gosip lagi aja nih. Ntar lama-lama mulutnya gua lem power nih. Melecah-melecah tuh mulut tuh. Wah, nggak bisa dibiarin nih. Ntar mumpung ini, mumpung gua udah maghrib juga dah, gua pulang dah. Mana di Bali? Tinggal kita nih. Wow. Sepeda baru nih. Kayaknya nggak beli nih, boleh dipet. Boleh nyolong. Woi, lu diem baik, gua tanya. Rasa-rasanya nih bocah nggak bisa bahasa gua nih. Harus bahasa Thailand. Panglei, taklei, pangletai, sanglei. Ya orang, saya gua di, udah gua kabur ah. Bagaimana di kampung? Baik, A. Oh baik. Hati-hati kalau tinggal di sini mah banyak musang playboy di sini mah. Iya, musangnya bagaimana, A? Lah musangnya pokoknya begitulah. Iya. Tenang aja, A. Iya. Ya cuman kasih saran aja. Ini dia Pak RT. Iya, ada apa? Ya ampun Pak RT, gua kira lu jadi orang bener kali di sini mengayomi masyarakat. Ternyata lu diem-diem selingkuh ini. Wah, enak aja lu, selingkuh dari mana? Ini siapa? Ya tanyain dulu. Siapa nih? Adanya Pak RT, A. Adeknya. Iya. Gue kenal nggak namanya siapa? Siapa yang kenal aja? Gila. Oh gila. Udah jangan lama-lama kalau mau kenalan Iya, mah. enggak, gue aneh aja. Ini kan adeknya cakep banget. Kok abang jadi kerokan? Weh lo. Lu tuh jangan bener-bener nih, adek lu bener nih. Ya iyalah. Iya, Nanyain kalau ada aja. lu bener nih begini, gue minta nomor teleponnya deh, Teh. Lah buat apaan? Ya, Teh, buat seling-selingan. Lah enak aja mau nggak orangnya? Mau nggak, Dek? Kagak lah. Bisa be lu. Belum mandi juga. Kok? Kok? Apa sih lo manggil-manggil mulu? Oh, lama amat bikin kopi. Mana sih? Udah tutup bang, udah malam. Tutup jam segini. Lu nutup lu warung, takut ditagih bang harian lo. Udah capek bang, kita dari siang sampai malam masih dagang baik. Dasar lu hijau banget dah yang nyiblorong lo. Sorry ya bang. Udah sana dah. Kalau ada kopi lu kesini sini lo. Po, beli micin. Licin, licin. Gak ada orang yang tutup. Lu lihat tuh jajanannya Lu kering lagi, gini. lu lagi. Memang gua. Lu ngapain sih? Beli micin. Beli micin lu malam-malam ngapain? Masak apa lu? Masak daging buah? Eh, laki lu mana? Di rumah. Buset, enak amat pagi tidur, malam ngayap. Terus lu jagain lilin. Sekarang kagak ada tukang warungnya. Eh, gue bingung lu baju lu rame banget kayak biduan lenong. Apa baik diomong lu. Jadi laki, mulut kamu kayak ember. Nih, apa sih gue cocok? So cantik. Eh, emang Weh, ada apaan sih rame-rame nih? Eh, si Koko nih. Kok lu mau beli apa sini? Gua mau beli masker. Jangan masker lu beli. Tuh saus cilok. Buat apaan gua? Muka lu. Nanya lagi. Nih, lu siapa tuh? Eh, ini bini si Bandung ini. Iya. Kok pasti orang susah kan nih orang. Bawa-bawanya sih orang susah. Eh, bilangin sama laki lu, jangan suka bohong. Lu tau gak kok? Nih orang kemarin laki kesurupan tapi bohong-bohongan buat ngindarin lu. Lu jangan bener lu kalau ngomong. Tanya nih bini masih hidup. Eh, bener. Aduh, udah laki sama bini samanya ya, tukang bohong Tuh kan, apa kata gua? Udah deh, mendingan lu usir nih orang, bukan puyeng kepala gua. Aduh, bener-bener deh, udah. Udah bilang laki gue. Lah, bilangnya Eh, sono. cantik lo. So cantik. Jadi mana ini? Beritanya udah nyebar kemana-mana. Gue malu karena sama tetangga. Gua samperin. Eh, Di, emang bener si Petong jual anak kita putra itu. Bukan jual sih kok, dia ngelantarin aja tuh biar dapet duit. Masa bocah setega itu sama anak sih? Buset, gua juga masalahnya enggak. Ih, bocah parah banget sumpah Kasian itu. lah pokoknya gua ngeliatnya parah gitu sih Petong. Ih, gue mah ngeliatnya juga nggak tega punya anak punya bapak kan. Apa nangis lu? Nangis, muntah. Bukan nangis. Nangis buaya lu mah gue tahu. Tapi lu percaya kan kok? Ya gue sih percaya aja. Gue tau kan lu biang gosip di kampung ini kan cuma lu di Tapi sini. kan bener. Wah, Dek. Wah, tuh dia tuh. Hei. Eh, kue tambang. Lu ada apa nih? Lu ngomong apa lu sama tetangga lu? Gua nggak ngomong apa-apa. Buktinya no, gua dijelek-jelekin sama tetangga katanya gua sering naro anak gua di lampu merah. Ih, bener kali ya. Emang anak gua zebra cross. Dengar dulu tau, mungkin orang yang jelek-jelekinnya bukan anak lu kali, muka lu. Lah emang gua mau begini modelnya. Ya, Tapi lu Lu ngaku aja kali kalau anak lu di lampu merah. Buset lu lihat anak gua no klimis, putih, gemuk, gua kasih vitamin terus. Vitamin ayam. Lah emang boiler. Ayam boiler anaknya. Ini nih mulutnya nih, dia biar kagak ngocehin orang, gua Oh. diapain sih nih? Itu jangan ngomongin orang. Lu percaya sama gua kan kok. Gua Enggak, jangan ada percaya sama dia. Ini mulutnya harus dipanggil goib nih. Enak aja panggil gua itu gua setan. Ya lu mulut tuh kayak setan ngomong-ngomongin ke orang-orang. Eh, no RT, gua ditegur tadi RT. Emang bener kata Adi. Kan beritanya udah kemana-mana kok. Gak pernah ngomong Eh, gua bingung yang mana sih, Eh, bener bumbu deh. cilok, gua denger ya. Gua mau cilok. Kacau. Gua kalau ngomong gak pernah bohong kok, pasti ini bener. Ah, dia tahu sendiri ini kan dia biang gosip ini. Kayak mama kurang dapat arisan lu. Eh, lu bener-bener dah lu jadi orang sial ya. Ngomelin kok. Lu gimana sih kok? Kali lu percaya karena lu enggak. Tapi kan gua juga bingung lu kan yang biang gosip di kampung ini. Gua bukan biang gosip bukan, biang gula. Ah, so cantik lo. Ulang tahun lu tanggal berapa? 27. 27. Iya. Gua mau kasih kado ntar ulang tahun lo. Makasih lo. Apa sih? Apa tuh? Kado kaca. Kok kaca? Monyet lu. Iya lu biar ngaca. So, So, gua cakep. so cantik banget muka lo kayak kipas angin laler. Ini dia nih. Ini ada apa ini? Ribut-ribut baik nih. Eh, tuh. Tuh, si Adi tuh. Kagak ada kapok-kapoknya teh. Saya dijelek-jelekin keluarga saya. Katanya anak saya ditaruh di lampu merah. Bini saya kagak kempanan. Lah orang jelas-jelas saya dagang saban hari. Lu jangan percaya sama dia kayak gitu dong. Kalau bohong gua gak pernah deh ngomong kayak gitu. Lah, Dia mana sih yang bener? Mau ini. Ini dia yang gak bener. Gua Eh, gak pernah tolong, tolong jelasin dulu, kok. Jelasin dulu, jelasin Tolong dulu. lu teh sebagai warga, sebagai ketua warga di sini. Nona Ya, yang ini bener. ada apa ini? udah nih coba nih di ini aja nih disolasi aja nih. Tapi sebelum-sebelumnya gua pengen ngomong kasih tahu dulu Tong. Kenapa sih? Ini ada adiknya RT. Adiknya RT, cakep. Ini mah bening Iya, emang abangnya kayak apa? Gua tahu lu. SD kayak mangga bonyok. Kayak bonyok. Oh, Ini dia nih. Jadi. Kenapa di bini gua pengen nangis di? Apaan sih? Gua nggak pernah ngapa-ngapa lagi. Lu ngapa tuh? Tadi tong bini gua ditangisin sama dia noh. Coba dibukain, coba. Lu diomongin juga sama dia. Iya nih bini gua. Oh, bangetan nih emang nih orang nih lu digosipin juga sama dia. Ayo tong, bini gua pengen nangis tong. Dia tuh. Bener-bener kebangetan, kelewatan lu. Gua nggak pernah ngomong apa-apa, terserah lu deh. Tadi lu ngomong lemes banget lu sama gua lu. Udah Pak RT, gua ngaku deh gua salah Pak RT. Enggak enak aja lu kita maaf. Minta maaf, ini udah pada digosipin semua lu. Daripada lu marah, lu kesel, mending kita dangdutan. Dangdutan. Dengerin dulu dong, siap? Gua sawer lo. Lah. Joget. Joget. Ini apa ini? Ini gimana sih lu begini dangdut? Woi,